سلام الله عليكم زوار ومشاهدي قناة ديما ريف ذي الموقع العالمي اليوتيوب. نهار 22 12 2022، أكنيون ناوي كينغ غا يعني الأشغال إ تباشا ذانيتا المقاول إ غا يعذرن أبريذ ن أت غانم، أقوم أذ ون نسشن. يعني الخدمة إ داس تقن من جديد، يعني أذ ون نرق تغطية متجددة. أقوم ماج داس قين الإخوان، يعني الخدمة. ماج داوم نيغ نهار-ني بأنه قين سجن الخدمة دانيتا الصباح. هاقا بدانت أد تبان تعيوين. ها الخدمة تبان-د س العين المجردة، يعني غا س تيط وين وها تبان-د الخدمة ولله الحمد. يتبان بأنه أد ساقان دايا بريد ذ أوضة. أد قن يج ن وبريد دانيتا ذ أصبحان. أقونت الإخوان فارجت أكينغ، وني وا ذا يجين شا أذ يخزا ذق وبريد مامج داس تقن إ الخدمة باش أذ سوجدن أذ قن القودرون أمزوار. يعني باش أذ قن تيزفت. أذ قن تيزفت. خني غا جن يمكن أر شهر 3، أتيري يحمى الحال نيغ شهر 4، أذ عاوذن إ ثنغني. أقوم. ها الخدمة إ داس قين. أقوم تزام المقطع-ني وين إ ديس يكون السانيتا جهة نقارس نشين تدارت ن سي بوجمعة، الله يرحمه. أذ نحوس السانيتا، أذ ون نسشن قاني ود غار القنضاط تمزواروت، يعني قنت. يعني ذ القنضاط، واخا قنت سيق وذا سقا ذ القنضاط. القنضاط جسر للعبور، واخا ذ أمزيان، ولكن يعني ذ القنضاط، هاقونت. هاقوم الإخوان. وخمي داس غا قن القودرون، تبدا تبان-د كتار، يتسمى، تبدا يوش يج ن الصورة، ذا يستفاك تفوارتي. أقوم ماني تفغ القنضاط-ني، يعني تبدا مان تكن سادو، سواد ي وبريد. قين ثلاثة، يعني تسعة يقوداس. ثلاثة ذي ثلاثة يساوي تسعة. أقوم يغزار-ني هكواد السانيتا تاودا مان فوارتي، ولكن خرخو قيناس الاحتياط، يعني بناناس القنضاط ثانيتا. تبدا مان واتكسن بو يقوداسين. أنستمر الإخوان، قيمت أكينغ، أكنيون ناوي كينغ، أننده شويت، أنويا شويت ق وبريد يتاوين غا أيت غانم. أقوم الخوا ذا يصلي يزرا الأول، وغا تويا س باشكليت س تزرا، وديبوز طوموبيل وا. أقوم خمني يبريد توقيع فك العزلة خ المداشير، يعني فك العزلة الحقيقية، تانيتا ومي تقا. يعني واخا يعطا شويت، يعني يعطا تأخر الطاس، ولكن غاون قارو يوس-د يج ن وبريد ذ أصبحان، ولكن وي ث يخدمن وزارة الفلاحة. مع الأسف الوزارة ثنغني وا ذا خدمنت شا. يعني يلا تخدم ذا المبادرة الوطنية للتنمية البشرية تابع ي عمالة الناظور، ذ وزارة ن الفلاحة. أما الوزارة ثنغني تهني. يعني وا غاسن بو الشغل ذا ذي بني سيدي القاع. وزارة ن الفلاحة وضع بين يتشرون نس، ورا ذ يج ن شها وا قيمن وا خديمن ذي بني سيدي. على دور عام، 12 شها، كور شها غاسن دا يتشرون ذي مجسقان ذي بني سيدي اللوطة، ذي بني سيدي الجبل. ركزت خمين دوم قا الإخوان. الفلاحة، المديرية الإقليمية للفلاحة، غاس ربدا أطاشرون يخدم ذي بني سيدال لوطا ذي بني سيدال الجبل. المهم، إبريدنا يخدم النخو ذانيتا ذي بني سيدال الجبل، ذي بني سيدال لوطا، يج ن حاجة تصبحانت. قيمت أكينغ، تمشنت قا قين دانيتا النسيمة. قيناس دانيتا النسيمة على أساس أتبذ خميد ستكن وامان، خميد سغيتك يغزا. أقوم حفوان إذا يقا بوبالا ينفع قا يبدا يجمع أمان. Fi nefs lweqt tafed yesreqqa cwayt x ubrid, wa d-hejjmen ca waman g ijj umaḥ, ḥima tafed wa sen-hezzin bu nnsima yan, niɣ a t-awyen, niɣ a t-arefɛen ar ɣa tazɣa beɛda. Ad nexzar cwayt aqa umawaɛ-nneɣ. Ad awen-d-nessecn mac d-itban ubrid. Iḍennaḍ weḥd-s x nhar-a a qawm lixwan. Din bidyuwat marra ẓrin-ten. Bidyuwat qbel umi tuɣa xeddmen ɣa umezwaru qa ɛad ahen d-nesseɛdu. Waxxa negga-awen tteɣṭiya, yeɛni sabiqa, bac ad tqarnem x winat, x mac as-qqaren, yeɛni x ljadid, ak ljadid. Yeɛni rxedmet ɣa umezwaru, awa nesstas-d rxedmet-nneɣ diɛad. A qawm, qqimet akineɣ. Qawm, niweḍ ɣa tmezgida n ccix. Wanita qa d anu a lixwan, wenni wa yessinen tamcant-a. Tawi rpumpa, dayes txeddem s kuryenti. Dayes rebɛa n tsebbarin. Amcan-a rebda wa iqeṭṭi bu s waman. Rebda ad yas bnadem ad yayem, itaf aman danita mujud. Rebda laylan wa naharan, xrif u ṣif. D wa d anu lwaḥid i yeqqimen itsemma wa days bu lmacakil, itsemma melmi ma d-yusa bnadem ad yaf ad yayem. Tuɣa dexxlen-d rebɛaḍ n lmuḥsinat, tuɣa nettaṣel akisen, cci jumɛa tuɣa tḥaq rpumpa, tuɣa din ijj n pumpa ɣa daxel tḥaq. Iwa ttaṣleɣ akisen, usin-d iwin-d ijj n pumpa, yeɛni ntenneɣ. Yeɛni tnayen n pumpat, icten ggint d réserve, icten rekbent. Qawm-aneɣ ɛad deg ubrid a lixwan. Xuqa negga jjiht n Iɣẓer n Wanu, zeg Iɣẓer n Wanu nqeɛɛed ɣa ayt ɣanem mubacaratan. Lmuhim qa nessecn-awen-d, yeɛni lmanaḍir n ubrid itawin ɣa ayt ɣanem. A qawm, qa nɛeggeb-d x winat, x wanu n rmaj. Qa dinni Pologne umi qqaren Ddekkaka, yeɛni rrewraw. Ad awen-d-nṣewwer nhar-a, zi qbel. Tuɣa ɛemmas wa d-nṣewwer s wass. Nhar-a, akis nemṣer qa danita. Ad t-naf ttegg, yeɛni ddeqqa-s abrid. Netta titi deg nammu, yeɛni awani nébulleuse, yeɛni ra d nébulleuse i tirajin ddur d ameqqran. Nébulleuse, yeɛni isbeyyan-d abrid, itsemma illa qa dinni abrid. Yeɛni nébulleuse ḍaruri. A qawm abrid, nɛam a sidi. Itban-d rxu bi annahu aqa dayi abrid. Tuɣa qbel waxxa tekki-d ssani tassani, aci yesseqsa bnadem, wa itessen qaɛ mani itawi ubrid-a, yeɛni ayt ɣanem. Waxxa ayt ɣanem ɣasen ijj n ttarix d ameqqran, walakin abrid tuɣa d ɣasen itawyen, wa d-itbin bu d abrid, itsemma tuɣa abrid sellaki wa. Abrid iɛemma s yeẓra d ucar, nhar-a unẓar, wa zemma ad zzay s teɛdud. Ila yiɣẓer ɛawed xminni teḥmi ɛawed, ṭumubin ɛadi wa zemma ad teɛdu, ixeṣṣ ad tejj daɣ iri, ad teɛdu x iḍan. وهكذا. A qawm a lixwan, kkar a naweḍ ɣa wanu n rmaj. Lǧew nhar-a mucmis, yeɛni tfuct. Bnadem ayyam ad iweqqeḥ, Ad iweqqeḥ Ɛerruḍ, ad iweqqeḥ Malṭa, ad iweqqeḥ Ifarracen. Aqum a lixwan, niweḍ ɣa ddekka-nni. Aqum qa ibedd. Aqum niweḍ ɣa wanu n rmaj. Tɣima-s-n lxedmet dani tassas-nnec. Aqum d Ṛebbi a lixwan ar danita aken-iwejjeɣ. Aqum lqenḍat aqa xeddmen-tt, ɛeddren-as. Ad saqan cnaw tinni yeɛdun diha iɣirin. Cnaw nejja ɣa umezwa. Nefs lxedmet. Aqum qa ra di ɣzara itawi-d aṭas n waman. Aṭas n waman i d-itawi. Min i d-iteḥmir, bnadem wa izemmar a s-iqḍeɛ min zimma. Walakin lxedmet-a i d as-ggin mumkin ad tsellek, ad tafed aman ad ɛeddun cwayt cwayt. Bnadem ad yeɛdu s nji ubrid. Yeɛni aman tekken s wadday. Ad yawi Ṛebbi anza qum qa iɣza incef. Ixaṣṣ unẓar a lixwan, waxxa wenni i d-nni yukta yessezɛem iwdan ad caɛzen, walakin anẓar ixaṣṣ s lmeɛqul.